Öldürmegen ekensin koy ona. Öldürmepsin koy. Ben öldürgen jakpın. Öldürgen jakpın akmak Jalel. Kalay öldürem. Ol bağırımdı biledi koy. Keyin tağı tau baldı. Mağa neregen bilesin de Jalel'de öldürdi. Bağırın men tavsız edi. Bırak men ol gezde polisiye edim. Sen öldür almadım. Al gazır polisiye emespin. Yendi mağa kim tısau buladı? Ha? Kim büget buladı Jalel? Bala. Бейтіп құтыра берме. Жер көктен іздеген бауырыңды түсіңде көресің. Баудай түскір бауырыңды. Үмітіңді қақ шекесінен атпасам. Жәлел деген атым өшсін менің. Мен оны жаны рахат үшін өлтірем. Сен үшін өлтірем малғым. Сен үйтіп қорқытпа Жәлел. Оттай берме. Сен шүрппені басқанша жаныңды алтынам. Сен өзіңді кім міндеп жүрсің ақмақ? Жәлел, барып қарап көшкене, жатын бөлмеңде жастықтың астында не бар екен? Саған шын көңілден сыйлық қалдырып кеттім. Ештеңе болған жоқ ешім.